Oke, selamat siang semuanya. Video kali ini gue bakal apa ya? Kasih tunjuk dikit. Iya, Norifumi. Ya, seperti di judul. Kali ini gue mau unboxing knalpot Norifumi. Wow. Ini buat KLX The Tracker 250 untuk tipenya Rocket SE SS. Apa itu SS? SS itu stainless, TT titanium, titan. Untuk harga Om, berapa Om? Sekitar 2,8. 2,8. Oke. Tapi ini 2,8 untuk tipe stainless ya. Untuk yang titanium kalau nggak salah 4,5. Knalpot ini nantinya bakal dipasang di bukan yang ono. Oh, itu mah Om ditunggu aja ya endorse-nya. Kasihan knalpot ori yang ono. Mau dipasang di The Tracker X, The Tracker 250. Oke, langsung aja kita buka. Mantap. Full system. Ini barangnya. Kita udah dapat. Ini leher. Leher knalpot. Udah ada namanya. Norifumi originale. Taruh aja dulu ya. Dan ini dia mufflernya. Wow. Stainless, tapi susah ya modelnya ya. Ini dia stainless tipe apaan lupa. NF Rocket 4 ya, seperti ini. Bukan nggak ya, buka aja. Inilah penampakannya. Ini untuk kemasan pengiriman aman ya. Ini pakai plastik bubble. Ini kesukaan nih, pretek. Lanjut buka ya, satu lagi ya. Anjay. Norifumi Rocket 4 stainless dengan harga 2,8 lu udah dapet knalpot full system Norifumi. Ini untuk produk sekarang nggak ini ya, nggak ada mega boom, rata-rata nggak ada mega boom. Terus ini nggak ada plus argon, tapi yakin sih untuk kualitas pasti mantap. Produk lokal Indonesia punya. Norifumi ini udah dapet stiker, lu tempelin di motor, terserah mau di mana. Untuk produk yang asli original Norifumi itu kelihatan. Nah, yang bedain tuh kalau dari kasat mata sih udah kelihatan, kalau diraba juga apalagi kerasa. Ini emblem Norifumi ini. Ini tebal, bukan tempelan, bukan stiker sih, ini kayak plat tapi apa ya? Nggak tahu dah jelasnya. Tapi yang jelas bisa dibedain, kelihatan. Terus untuk The Tracker 250 ini
ini ada lubang, ini lubang sensor CO2. Nah, untuk nama di sini ini ada Norifumi Original. Selain itu, kalian juga bisa request nama, biasanya ditempel di sini. Kalian bisa langsung aja hubungi Instagramnya Norifumi, bisa dilihat juga tipe buat motor lu, motor apaan ada, bisa langsung aja Instagramnya di sini. Segitu aja video unboxing knalpot Norifumi ini, sangat bertenaga, gue yakin. Nantikan video selanjutnya. Oh ya, biar nggak ketinggalan, jangan lupa subscribe dulu, gratis kok. Terus aktifin loncengnya. Video selanjutnya apa ya? Ya pokoknya pantengin aja, subscribe aja dulu. Video selanjutnya bakal ada lah. Oke, thanks for watching guys. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. See you on the next video.